Amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo, tarlumobi ma di hamuna hulahula nami saluhutna. Andorang so tauduti di angka ulaon on, amang raja, inang soripada, lean hamu ma jo di hami tingki di na laho manjahahon jujur ngolu ni dainang on. Ia jujur ngolu ni dainang na tapaadop-adop di pogu ni alaman nami on. Ia ompung nami na margoar Ompu Letes Pakpahan, mangalap boru ni raja i Manalu. Hamu ma raja nami na gabe bona ni ari di hami. Dibasabasahon Tuhan do di ompung nami on sada anak. I ma Ompu Salomo Pakpahan, na mangalap boru ni raja i Manalus. Hamu ma raja nami na gabe bona tulang di hami. Ia ompung nami on, dibasabasahon Tuhan do sada anak. Ia anak ni ompung nami on na margoar Ompu Tiori Pakpahan, mangalap boru ni raja i, boru Pasaribu, boru Manalu, boru Pasaribu. Gabe do ompung nami on maranak marboru. Ualu ma anak baoa, onom ma anak boru. Ia anak siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Hombing. Hamu ma raja nami na gabe hulahula na martinodohon di hami. Ia anak sipaidua, Ompu Jari Pakpahan, mangalap boru ni raja i, boru Simamora. Laos hamu ma raja nami na gabe hulahula na martinodohon di hami. Ia anak sipaitolu, Ompu Andreas Pakpahan, mangalap boru ni raja i, boru Manalu. I ma raja nami na tapaadop-adop di partingkian on. Hamu ma raja nami na gabe hulahula sibaen saput tu ina nami on. Ia anak sipaiopat, Ompu Sari Pakpahan, mangalap boru ni raja i, Rumapea. Hamu ma raja nami na gabe hulahula na martinodohon di hami. Ia anak si nomor lima, mangalap Ama Rosanti Pakpahan, mangalap boru ni raja i, boru Lubis. Hamu ma raja nami na gabe hulahula na martinodohon di hami. Jadi, adong pandohan amang raja, inang soripada, molo mangkuling inna sarune ihut dohot tagading. Molo adong na tading denggan ma tapaune. Amang raja, inang soripada. Anak sipaiopat, i ma Ompu Kristian Pakpahan, mangalap boru ni raja i, boru Pasaribu. Hamu ma na gabe hulahula na martinodohon di hami. Ia anak sipaionom, Ama ni Irwan Pakpahan, mangalap boru ni raja i, boru Tarihoran. Hamu ma raja nami na gabe hulahula na martinodohon di hami. Ia anak si nomor ualu, Ama Ronald Pakpahan, mangalap boru ni raja i boru Turnip. Hamu ma raja nami na gabe hulahula na martinodohon di hami. Ia boru nami boru Siahaan, hupahuta hami do tu huta Simodong, tu anak ni amangboru nami Simaremare. Ia boru si nomor dua, hupahuta hami do tu Pangkalan Brandan, tu anak ni amangboru nami raja i Silaban. Ia si nomor opat, ia si nomor tolu, hupahuta hami ma tu anak ni amangboru nami Silaban tu Lubuk Pakam. Ia si nomor opat, hupahuta hami do tu Sibolga, tu anak ni amangboru nami Hutasoit. Ia si nomor lima, hupahuta hami ma tu Sidikalang, tu anak ni amangboru nami Lumban Tobing. Ia boru si nomor onom, hupahuta hami ma tu Sinta Damai, tu anak ni amangboru nami Sianturi. Ia Ompu Andreas na tapaadop-adop on, amang raja, inang soripada, gabe do inang nami on maranak marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Ualu ma, opat ma baoa, opat ma nang boru. Ia anak siahaan, Ama Andreas Pakpahan mangalap boru ni raja i sian Sidempuan. Hamu ma raja nami, boru Simamora na sian Sidempuan, hamu ma raja nami na gabe hulahula naposo manang parsiat di hami. Ia si nomor dua mangalap boru ni raja i, boru Nadeak sian huta Pekanbaru, Samosir. Gabe do anak nami on maranak Ia anak si nomor dua, Alfredo Pakpahan mangalap boru ni raja i, boru Nadeak sian Samosir. Dibasabasahon Tuhan do di nasida opat anak baoa. Hamu ma raja nami, hulahula naposo manang parsiak di hami. Ia anak sipaitolu na margoar Ama ni Piolin Pakpahan, mangalap boru ni raja i boru Tobing, sian Huta Tarutung. Gabe do anaknami on maranak marboru, sada baoa dua boru. Hamu ma rajanami na gabe hulahula naposo manang parsiat di hami. Ia anak sipaopat, Yusuf Pakpahan, ndang marhasohotan dope rajanami. Alani gomos dipangido sian nasa rohanami, asa boan hamu hami di tangiangmuna, asa anggiat tibu ro sirongkap ni tondina, asa boi martambatamba di hami angka las ni roha. Anak Ia boru Siahaan, hupahuta hami ma tu Parapat, tu anak ni amangborunami Sitanggang. Gabe do borunami on. Ia si nomor dua, hupahuta hami ma tu anak ni amangborunami na deak tu Samosir. Gabe do anaknami, borunami on maranak marboru. Ia si nomor tolu, hupahuta hami do tu Sibolga, tu anak ni amangborunami Panggabean. Gabe do nasida maranak marboru. Ia si nomor opat, hupahuta hami ma tu huta Siantar, tu anak ni amangborunami marga Nainggolan. Gabe do nasida maranak marboru. Pungu ma sude anak opat halak, boru opat halak, parumaen tolu halak, hela opat halak, pahompu sian anak sia, pahompu sian boru 13, pungu ma sude 37 halak ma pinompar ni dainang on. Amang raja, inang soripada, di angka ari naung salpu nian nga adong parsahiton di inangnami on. Jala huboan hami do di Pekanbaru marobat inangnami on, hurang lobi hampir sabulan. Di bagasan hahipason do hutaruhon hami inangnami on tu hutanta on. Alai di ari-ari na manjonok on, pintor tompu ma ro parsahiton i. Hualaputi hami do amang raja, inang soripada. Disangkap rohanami naeng do nian leleng paidaidaonnami, leleng tuturtuturon ni inangnami on hami. Alai sangkap nami, alai na pasauthon Tuhanta do. Amang raja, inang soripada, di tanggal 20 bulan 5, 2025, toho ma i di ari Selasa pukul 21 manang jam 9 bodarina, marujung ngolu ma inanami on. Jala tutup umur ma 70 taon. Amang raja, inang soripada, asa boan hamu hami di tangiang, asa anggiat margogo hami mangadopi na masa on. Amang raja, inang soripada, mangido hami tu hamuna saluhutna. Atik beha adong singir ni inanami on manang na utangna, rade do hami manggarar, jala rade do hami manjalo. Songon i ma, songon jujur ngolu ni singkat ni inanami on, na boi hupandar hami di partingkian on. Mauliate ma di hita. Raja, inanta soripada na huhormati hami. Di bagasan partingkian on, di naung maralaman inanami na huholongi hami, naeng buhaonnami ma ulaonnami. Alai di hamuna angka hulahulanami, tulangnami saluhutna ma hamuna pandai hami. Atik tung dia adong lobi hurang hami mangulahon siulaonnami. Sian hita do? Ho ma mangkorang antong i do. Jadi songon on tutu adong taralat. Las sekalian ma ra masuk boru, bere, ibebere. Boru, bere, ibebere, annon partingkian on nung sae tortor suhut dongan tubu on ma sekaligus. Di hamuna boru, bere, ibeberenami. Las di bagasan on nama partingkian hita di angka pasahathon songon siluanta tu hasuhuton. Asa dison ma hamu angka raja ni amangboru. Molo hita tahat anak di bariba on ma, tahat boru ma di jolonta, asa tajalo tua ni gondangta. Nunga, abang. Nunga. Jadi, mauliate ma. Songon na nidok nami nangkiningan i do, di na naeng buhaon nami ma ulaon nami di bagasan partingkian on, i ma ulaon parsarimatuaon ni ina nami on. Atik tung dia adong lobi hurang hami di ulaon nami, jumolo jo hami sian bona suhut nang di angka na mardongan tubu marsantabi tu hamuna, songon na nidok ni na matua, asa tangan do botohon, di ujungna i do lohot angka jarijari. Hami naeng marsiulaon, jumolo ma hami marsantabi. Di hamuna pande nami. Andorang so hupinta hami ho amang, asa ringring damang ma jo ulaulami. Mauliate ma amang pande nami. Nga hubege hami soara na uli, soara na maniur sian ulaula na pinangkami. Na pos do roha nami amang, na patupaonmu do di hami di ulaon nami di bagasan sadari on. Ai di sian gok ni roha nami hupinta hami ma dang. Andorang so marmulamula hami amang. Andorang so marmulamula hami, hami naeng parjolo mangido angka alualu tu Amanta Debata, asa anggiat ulaon nami di bagasan sadari on tiur di bagasan sonang na harioriboan. Alualuhon damang jo tu Amanta Debata. Nunga dialualuhon ho amang tu Amanta Debata, alualuhon damang ma muse tu amanta raja, inanta soripada na liat na lolo, asa anggiat di bagasan angka tangiang ni amanta raja, inanta soripada, boi martupa ulaon nami on, jala sahat angka pasupasu, tarlumobi sian angka tulang nami, hulahula nami, di hami bona suhut. Oloan damang ma tu amanta raja, inanta soripada na liat na lolo. Gabe, amang, gabe. Nunga dioloanku tu amanta raja dohot inanta soripada na liat na lolo. Atik tung adong annon hami annon na lobi hurang di ulaon nami on, pos do roha nami, ala adong do panggomgomi nami, antong alualuhon ma jo amang tu panggomgomi ni luat on. Gabe, gabe, amang. Mauliate pande nami, nunga disungkun dibaen ho alualu nami. Antong, didok na matua, asa marmula do inna na uli, marmula do na denggan. Baen ma di hami amang gondang mulamula. Jadi di hita saluhutna, taga saluhut pangido gondang somba, di na mardalan annon gondang somba, asa marsomba hita mangaliat dengananta te. Olo, dipageser ma jo, dipageser tusan, ala adong dope inganan. Torus, torus nangkin. Lagi, lagi, lagi. Jadi, i ma songon na dokkon i, di na marsomba hita annon, mangaliat ma hita marputar dengananta, asa hujalo gondangta te. Pande nami. Gabe, gabe. Didok na matua, Sianjur Mulamula inna, Sianjur Mula Tompa. Nunga dibaen ho amang gondang mulamula di hami. Uduti damang ma muse tu gondang somba. Mauliate pande nami, nunga dibaen ho di hami gondang somba. Didok na matua, na binoatta ni liat ma mambaen pinggan pasu, hami naeng mangaliat anggiat tung saotik di hami pinompar ni ina nami, di anak boru saluhutna ma dohot angka pahompu nang di hami na mardongan tubu. Asa mangaliat hami amang, baen ma gondang liat i. liat panggabean parhorasan ma di hami, di angka pomparan ni natuatua nami na parjolo di bagasan tingki on. Di hamuna saluhutna boru nami, annon pasahat on pasahaton nami do tu hamuna. Jadi di hamuna hasuhuton dison. Las naung dison do hita angka na mardongan tubu, di rohangku annon jolo sidung ma borunta manortor, las hata-hatahon hami silua ni tangan nami tu hamu hasuhuton. Sidok boti hami dongan tubumuna. Ba, dongan tubu, rohanamuna. Songon dia ma maksudta? Langsung ma jo tapasahat partingkian tu borunta, baru pe sahatahon hami songon silua ni tangan nami. Boru ma, boru sude. Boru do boru nangkaning. Dos rohanta. Nangkaning pe pangkataionta, rap manjalo gondang, tua ni gondang do hita suhut dohot na mardongan tubu. I do. Jadi las tajou do tong boru, bere, ibeberenta saluhutna. Ndang pisaonta borunta. Sian tahi ni dos ni rohanta do i raja ni dongan tubu. Oh, sian borunta. Jadi songon on ma di hamu boru nami, hupasahat hami partingkian on tu hamuna. Sasingkat-singkat hita. Santabi ma di loloan na torop, tarlumobi di hamu angka raja ni hulahula nami. Dison hamu naeng pamoruonmuna, i ma na rap jongjong hita, i ma na paadop-adop pangke ni dainang na tahaholongi on. Jadi tung songon dia pe annon, amang raja hulahula nami, di haroro nami pamoruonmuna, denggan jala uli ma rohamuna raja ni hulahula nami, i ma na laho manjahon hami borumuna. Jadi dohot on, jumolo hami marsantabi tu hamuna angka raja ni hulahula nami, alana hami hurang do botohana, atangki mauliate ma hami di hita saluhutna. Mauliate ma boru. Jadi tingki hupasahat hami tu hamu, hupasahat hami. Jadi amang pande nami, ala naeng ro ma hami na malompa hulahula nami, baen damang ma na hombar tusi. ma, amangboru. Songon i ma di hamu raja ni hulahula nami. Tung na songon dia pe di haroro nami i, las ma roha ni tondimuna, las roha ni badanmuna. Sai anggiat ma di tangiangmuna mamasumasu ma Amanta Debata na martua Debata tu hita, tarlumobi ma tu hami angka pamoruonmuna, asa anggiat tung godang ditambai Tuhanta angka pasupasu di hami angka pamoruonmuna. Tu joloan ni ari on, lamu denggan ma sipatongtong nami tu hamuna raja ni hulahula nami. Songon i ma jo hata sian hami pamoruonmuna, mardongan mauliate. Tung toho do hamu anak ni raja, angka anak ni na mora. Angka anak ni na bisuk do hamu, jala pantas do hamu angka marroha. Dapot do di hamu dohonon songon pandohan ni na matua, asa suman ma hamu songon parbue ni basta na so marlaok bota. Jamot do hamu di angka uhum jala ndang lupa hamu di angka tona. Tarida di angka amangboru, namboru di bagasan partingkian on, di na jongjong hami hulahulamuna di adopanmuna, ro hamu manombanomba hami hulahulamuna, marmarimari jala marbungabunga do tangannami dibaen hamuna. Alani i amangboru, pangidoannami tu Amanta Debata singkat ni di hamuna, tu angka tingki na naeng ro, asa gabe ma angka niulamuna di balian nang di huta. Tu hipasna ma hamuna, tu angka penggengna ma hamu sahat tu na saur matua. Songon boru, ala nung ro hamu manombanomba hami hulahulamuna, hami pe antong hulahulamu, ro ma hami laho manabinabi rohamuna. Songon i ma pandoknami, amangboru. Gabe ma, amangboru. Jadi, pandenami, naeng borhat ma hami laho manabinabi borunami on. Taborhat hami, amang, dohot uninguninganmi. partingkian on sada do hita manjalo tua ni gondang dohot dongan tubumuna di bagasan partingkian on. Hami pe dongan tubumuna, las di bagasan partingkian on ma na laho pasahaton nami songon silua ni tangan nami, songon na laho mangurupi hamuna hasuhuton. Sai tonggi ma i tu gula ansi masira. Otik so sadia pe na boi tarpatupa hami annon raja ni dongan tubu, las ma rohamuna manjalo i, asa dapot songon hata ni na matua, asa tintin ma tinopa golang-golang do di anggo pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami annon songon silua ni tangan nami, sai Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Ima tutu. Jadi asa tajalo gondangta amang na malo nami. Naeng pasahathon silua ni tangan nami nama hami dongan tubu ni hasuhuton di bagasan partingkian on. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Jadi Raja Sonang na saportibi. Ala dilehon hamu do partingkian on di hami, pargellengonmuna, boru, bere nang ibebere na adong di portibi on. Di tingki on ro do hami pargellengonmuna rajanami. Ndang na pataridahon bohi hami, jala ndang na pataridahon sibahenon ni tangan. Ala ni na dokdok do rohanami rajanami, di partuat ni inanta on, na ro hami. Ala ni rajanami, molo tung songon on pe parrohanami rajanami, pargellengonmuna. Marbabenon ma hamu. Molo tung pe so dison nuaeng dibereng hamu angka pargellengonmuna na di na tolu desa on, marpamuati ma rohamuna. Jadi tingki on rajanami, tarlumobi ma tu hamu bona ni hasuhuton. Jongjong hami dison angka ibotomuna, laemuna, nang ibeberemu. Pataridahon holong do hami tu hamuna rajanami. Molo tung songon i pe annon na boi tarpatupa hami, laho mangurupi do rajanami. Anggo na laho manumpahi ndang tarbahen hami, na mangurupi do hami di partuat ni inanta on. Hata ni na matua do dohononnami rajanami, ndang na mamodai hami. Sititik ma ninna sumpahu dung las ni ruma. Tung songon i pe annon na boi tarpatupa hami, parbue ni tangannami laho mangurupi hamu rajanami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ala ni i ma rajanami, adong do hata ni na matua mandok, ikan kakap, ikan gabus, semakin cepat semakin bagus. Jadi di tingki on naeng pasahatonnami ma siluanami tu adopanmu rajanami. las songon i do di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Raja Pakpahan, Raja Sonang sahat do hadolinta Raja Pandiangan. Raja doli, di na ro hamu mangurupi hami bona ni hasuhuton, holan hata mauliate i do na boi tarpasahat hami tu hamuna raja ni dongan tubu. Andorang so taujungi tortorta di hamuna pande nami. Pande parhobas nami, pande parhobas. Buat hamu ma jolo sian i upa suhut. Sada do be hamu dohot jambar ni pedua ni suhut isi. Ai ponggol hamu nangkaning. Jambar ni pedua suhut. Ala nga tangkas nangkaning amang do hata pedua ni suhut. Santatta ma do rate. Buat hamu jo santatta ma ni. Pola hamu jo muse ma laban. Sian i do buat, tattaman na i buat, bisa. Buat hamu sian i upa suhut, tattaman, bonian tondi, ujung piso, sasap. Jalu tolu. Jalo hamu hasuhuton. Oh, i do. Oke. Buat hamu tu so tattaman na i Nainggolan. Buat hamu tu so. Jalo, tattaman, pedua ni suhut. Bonian tondi. Ba, tu son. Ujung piso, tiop ma jo disi. Baen hamu tiop ma jo disi, pasada ma jo disi. Oke. Baen hamu jo, baen hamu disi. Sonari sahat ma hita muse tu jambar di hita angka na martinodohon. Buat hamu ma jo disi jambar ni hahanami Pakpahan Hutaraja. Somba, somba. Somba. Malo ma hamu nian, laengku. Malo ma hamu. Malo hamu raja ni amangboru. Gabe, gabe. Dia. On do hita jambar di pomparan ni ompunta Pakpahan, Raja Pakpahan Hutaraja. Na adong dison dongan tubungku, Pakpahan Hutaraja. Dongan tubungku, oke. Sahat ma jo sian, tiop ma jo sian, na tu hubagi. Ba ma jo si, papungu jo si. Pasahat ma jo muse jambar ni anggi doli nami. Si Huta Namora, si Godang Pohul si Huta Namora. Ndang adong na bodari manjalo i ate. Ndang adong, ndang adong. Oke, pasahat ma jolo somba tu jambar ni, tu pomparan ni ompunta muse tu si Raja Sonang. Tu hahanami Gultom. Sian somba, malo ma hamu raja ni pande nami. Hahanami marga Gultom, dison. Ndang adong, hahanami marga Samosir. Jalo angka. Samosir. Samosir. Nian, ka, Samosir. Oke, dos rohamuna. Pasahat jo muse jambar ni anggi doli nami Tinjak. Gonting. Sian Gonting. Tu anggi doli Sitinjak. Oke. Pasahat muse jambar ni anak nami sian Gonting, Harianja, Harianja. Ndang adong. Harianja ndang adong. Atik boha, pasahat jambar ni hahanami bapatua nami Pandiangan. Sian somba, Pandiangan. Jalo hamu abang. Oke. Pasahat jolo jambar nami, atau barang son hahanami Solin Sebayang Selian. Solin Sebayang Selian. Selian Sebayang. Oke, ndang adong. Sonari muse sahat ma di hita angka na mardongan tubu, nunga hera na singkop. Di hahanami nama Raja Hinirean. Oh, jambar ni hahanami somba Raja Hinirean. Somba, somba. Sian somba, sian somba baen hamu. Idia, uda i. Idia nangkaning. Paret na uli. Paret na uli. Oke, jalo hamu inang. Oke. Sasak nangkaning nga sahat. Ndang dope, ndang. Nunga. Ndang dope sasak. Boan hamu ma tuson tong sasak dongan tubu. Antarina ma jolo jambar di hita ke. Sonari sahat ma muse tu boru. Boan hamu ma jolo sian i haliang, haliang tu boru suhut. Boru suhut. Oke. Jadi songon on di hamu boru nami. Ala on hita na mambuat na marmiak-miak do angka raja ni amangboru. Molo na mambuat sigagak duhut nangkaning sahat ma tu tanggal 1 Rungkung, tanggal Rungkung 1, 2, 3. Tung on pe jambarmuna boru suhut, piga ma hamu sude suhut, dos ma rohamuna. Molo hurang angka raja ni amangboru, rade do hami hula-hulamuna pasahathon tu hamuna sian upe suhut. Gabe. Atik boha adong ro dison pomparan ni namboru nami. Namboru ni hasuhuton on, atik boha adong. Ndang adong ate. Sonari pasahat ma jolo muse tu boru, bere, ibebere ni hasuhuton di angka na martinodohon, pomparan ni ompu i raja i Pakpahan Sibosi. Tolu, tor berangkat ma muse nang tolu, malo-malo ma amangboru. Jalo hamuna, boru, bere, ibebere ni Pakpahan Sibosi. Ndang adong, adong gora. Jito. Ndang adong gora pomparan ni Sibosi. Boru, bere, ibebere. Wah, sai godang, gus so binoto ate. Ndang adong son angka ibotonta. Boru, bere, ibebere ni Sibosi. Boru, bere, ibebere ni Sibosi. Jolo muse jambar ni boru, bere, ibebere ni hahanami si Hutaraja. Silaban, Silaban i dia. Oh, i do. Oke. Odi. Nga sahat angka namboru. Pasahat ma jolo muse jambar ni boru, bere, ibebere ni anggi doli nami si Godang Pahul Sitanamora. Jalo namboru. Ate, nangkaning Sibosi kan ndang adong manjalo. Jambar ni boru, bere, ibebere ni Sibosi i do parjolo nangkaning. Oke, nga sahat Sitanamora. Oke. Sonari pasahat muse nangkok ma hita tu ginjang. Pasahat jambar ni boru, bere, ibebere ni hahanami sian Gultom. Malo ma hamu raja ni amangboru. I dia Silaban, i dia, boru ibotongku. Boru, bere, ibebere ni Gultom. Oh, iya. Malo hamu amangboru da. Sonari pasahat hamu muse jambar ni boru, bere, ibebere ni hahanami Samosir. Boru nami, boru Samosir. Boru, bere, ibebere. Boru, bere, ibebere ni Samosir. Sahat. Sonari muse pasahat ma jolo jambar ni boru, bere, ibebere ni Tinjak. Sonari muse pasahat ma jambar ni boru, bere, ibebere ni Harianja. Gabe, tapanaek muse tu ginjang. Pasahat ma jolo jambar boru, bere, ibebere ni Pandiangan. Asa hati, namboru. Ai ndang nian ada siro jaloonmu do da. Ise? Nai master. Oh. Sahat. Adong do dison Sebayang Sileni. Oke. Molo adong dope angka namboru, rade do hami. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hita angka na mardongan tubu. Suhut, tung songon i pe songon jambar na boi tarpatupa hami, songon saur-saur ni ulaon natua-tua on. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi. Asa songon hata ni na matua ma dohononnami. Asa bagot ma na marhalto, dolok do anggo na marrobean. Horas ma hamu raja ni dongan tubu nami dohot boru nami na manjalo, lam ditambai Debata ma di hami hasuhuton na mangalehon. Jadi boha raja ni dongan tubu, rungkap tu hasahatanna i nama. I nama, i nama. Oke, amang pande nami. Partagading na malo parunungunung jala na malo marendende. Ala naung singkop do ulaon nami di bagasan partingkian on, di na manjalo tua ni gondang hami, i ma di na tuatua nami naung parjolo di alam Tuhan on. Raja nami, naeng singkopan nami ma ulaon nami, asa tinahu mual tio binahen tu panuhatan, laos binahen ma i pangenggean ni boras. Baen damang di hami sitiotio, padomu tu hasahatan, tongtong ma hami tolu hali mandokkon hata horas. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Tutu, songon di bona ni siulaonta di bagasan di pardangkok ni mata ni ari on, manat pasupasu na godang on, sibahen roha na sonang, lumobi ma di pomparanna di angka tingki na mangihut. I ma tutu, amangboru. Molo songon hami gellengmuna dison nuaeng ndang mangulahon holit hami, ndang mangulahon tois. Tung i do pe na boi tarpatupa hami. Martangiang ma hamuna tu Amanta Debata, asa mamasumasu Tuhan, tunduk tano ulaon nami, asa boi jagari hamuna di angka tingki na mangihut laho patupaon nami angka gellengmuna. Tung songon i pe annon na boi patupaon nami, songon hami simatua ni borumuna, sada do hami Sitanggang dohot na deak. Gabe, amangboru, gabe. Sada hami angka tulang. Gabe, amangboru. Songon i pe annon i na boi pasahaton nami, las ma roha ni badanmuna, alai lomas ma roha ni tondimuna. Songon i ma jolo hata parjolo sian hami. Hupasahat hami ma tu anggi doli nami. Do dison tongtong ro do hami simatua ni boru, marga Panggabean, dohot sude pinompar ni Siopat Pisoran, pinompar ni Ompu i Guru Mangaloksa, na turut berdukacita do hami di parlaho ni natuatua on. Raja nami, molo tung pe songon on di haroro nami, marbabaenan ma hamu raja nami. Molo tung pe annon otik so sadia pe na boi hupasahat hami, songon siulon tangan nami, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi. Mauliate, amangboru. Songon i ma hata sian hami simatua ni boru Panggabean. Tu dia ma. Di hamu hulahula nami, dison ro do hami marga Nainggolan, songon na mangadopi i ma parmonding ni natuatuanta on. Songon i nang silua ni tangan nami, tung otik so sadia pe, sai maklum ma hamu angka raja nami. Olo, amangboru, olo. Songon i ma jo hata sian hami marga Nainggolan. Mauliate. Jadi nami sian Sitanggang dohot na deak, sada ma hamuna, nunga hupamal hata hami. Jala suang songon i ma nang sidohonon nami tu hamuna angka raja ni hulahula, tulang, doli. Songon i pe nuaeng on na boi hupatupa hami, las ma roha ni badanmuna, asa songon i didok ni na matua ma dohonon nami, asa sititi ma sihompa, hodong ma las ruma. Tung songon dia pe on angka tulang na boi hupatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna, sidok boti ma hami. I ma tutu. Amang na malo nami, laho pasahaton nami ma parbue ni tangan nami tu raja ni hulahula nami, baen ma na hombar tusi. andorang sahat. Jadi di hamu sude pahompu, pahompu, di dia sandar. Roha nami dibaen hamuna, dipatudu hamu do holong ni roha na marhulahula. Di bagasan partingkian on, dipatupa hamu parbue ni tanganmuna, dalanmuna mangurupi hami hulahulamuna. Angka amangboru, singkat ni di hamuna, asi ma roha ni Tuhan, sai gabe ma angka niulamuna di balian nang di huta. Tu hipasna ma hamu saluhutna, tu penggengna ma hamu saur matua. Asa dohonon ma songon hata ni na matua na mandokkon, asa bagot do ianggo na marhalto, jala dolok do ianggo na marrobean. Di parbue ni tanganmuna nang pinasahatmuna tu hami hulahulamuna, nunga tung mansai las roha nami manjalo tangiang nami tu Amanta Debata, sai tamba Tuhanta ma di hamu pasupasuna singkatna na mangalean. Songon i ma hamu na roha nami amangboru. Alai andorang so marsitiotio hamu amangboru, di hamu pande parhobas nami, asa pasahat hamu jo jambar ni simutu ni boru nami na parjolo Sitanggang. Na dia, klak tusi na me, tosok ma tusi na me. I do, alap hamu muse, pasahat hamu tu Panggabean. Tu Nainggolan. Jadi songon i ma amangboru, molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami tu hamuna, las ma roha ni amangboru nami, angka namboru nami ate, mauliate ma. Mauliate. Jadi ujungi hamu amangboru, tortormuna tu sitiotio do hasahatan. Jadi taujungi ma di hamu parmusik nami. Gabe, gabe amang, gabe. Hata ni na matua do mandokkon, di tau ma inna mual tio ma, dibaen ma tu panuhatan ni boras. Gabe, gabe. Baen hamu ma sitiotio. Asa tu hasahatan. Tu hasahatan, asa hudokkon hami tolu ari horas. Ba, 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 isi. Horas, horas, horas. Jadi ala adong dope partingkian di hamuna hulahula nami Manalu Sibaen Saput dohot tulang rorobot nami Rumagorga, raja nami, hupasahat hami partingkian tu hamu di bagasan ombas on. do, lumobi ma di hamu berenami, borunami, sisada hasuhuton ma hamu Pakpahan. Taringot do eme na marlundu na huboan hami nangkin angka amangboru. Tongka ma siulahon tois, molo tung i dope na tolap, Debata manggohi pasupasuna tu hamu saluhutna. Anggiat ma tu joloan on di pudian ni ibotongkon, marlundu ma di hamu tong hagabeon, marlundu hamoraon nang hasangaponon. Ima tutu, rajanami. Dohonon ma sidok ni natuatua. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimu manganhon eme na marlundu na binoan ni angka nantulangmu. Julujulu ma dalan ni pangomoan. Sidok boti hami angka amangboru. Ima. Dos rohanta. Asa tadok hatanta on. Mauliate ma di Debata. Las roha ni badan dohot tondi di ulaonta on. Ima tutu, Tulang. Ala jojor do dibaen hamu angka na ringkot i. Jadi hami nunga saudut rap hami ro, tulangmuna Manalu dohot tulangmuna Rumagorga. Olo, Tulang. Tulang rorobot ma hami di tingki on. I do, Tulang. Jadi mauliate ma di Tuhan. Angka bere na basa, molo marulaon saur matua, parjolo sahali do iba martamiang tu Tuhan i, asa dilean dame dohot holong. Ima. Alai annon pe hupaganjang muse, ai godang nai dope tiriknami annon. Saleleng annon i ma, Tulang. Parjolo sahali di haroronami, huboan hami do eme na olo marlundu. Asa marlundu di hamu pargellengonnami parsaulian. Ima tutu, Tulang. Huboan hami do ulos sitorop rambu. Asa torop angka pinompar ni hamuna saluhutna pinadading ni ibotonami. Ima tutu, Tulang. Sai anggiat ma maminta mamasu Debata angka na ringkot na di bagasan rohanta i dohot na tapangido tu Tuhan i, dipasupasu Debata ma tu angka ari marsogot. Horas ma tutu. Mauliate ma, Tulang. Angka amang, lumobi ma di hamu angka berenami, di hamu sisada hasuhuton. Nian songon i do adatta on, boi taurui, boi tatambai. Alai molo tung pe adat na sian angka huboan hami di hamu ianakkonnami, ala tangkas do huboto hami ianakkon ni ibotongkon manang na piga. Ate angka amangboru. Ualu. Tamba ma tu pahompu anak, tamba ma tu pahompu sian boru sada utusan. Alai molo tung pe sisampulu i, hupasahat hami, naung sude do hamu sisada hasuhuton na manjalo ulos panggabei i. Molo sian hami hulahulamuna, 10 lembar ma angka amangboru. Ba angka amangboru. Mauliate rajanami, nga ingkon rohanami, uli rohanami. I do, jadi i do rohangku andorang so sahat hata on, asa tor sekaligusan nunga ate tapasahat dalan ni tangiang, tahatahon, tarsongon i ma di angkang niba. Nga dison hami tulangmuna, i ma marhitehon di naung sari matua ibotongkon. Ro ma hami nuaeng pasahathon ulos maniar, ulos sitorop rambu, anggiat di pudian ni ibotongkon. Tiar dalan tu jae, tiar dalan tu julu, sidalanan ni angka berengku dohot angka borungkon. Nuaeng ma amang pandenami. Didok natuatua Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Nga jongjong hami hulahulana tulangna dison marga Manalu. Asa baen mulamula, laos baen tu gondang somba. Mauliate ma amang pandenami, naeng borhat ma hami mangaliat, laos dison ma pasahathon hasasahat ni ulos maniar. Baen damang ma gondang mangaliat i dohot hasasahat ni ulos on. Baen damang. Patar hita ate angka bere. Olo tulang, olo. Olo ma. Rade, nga rade hami disi. Dohot eme na olo malundu. Jadi tu hamuna pargellengon nami. Jolo dipangan tata do asa dipangan masak. Jolo tahatai do asa taulahon. Jadi sonari pe ulos na huboan hami. Rade ma hamu disi tolu asa hupasahat hami. Nami. Naeng pasahathon ulos sangkop ma hami tu gelleng nami sian tulang rorobot. Baen hamu ma musik nga na hombar tusi. Mauliate. Ro hamu tuson manjalo ulos, marsomba hamu, marsomba, marsomba tangan, marsomba. Marsomba tangan, marsomba. Dalan nami do martangiang tu Amanta Debata. Anggiat di pudian ni botongkon, lumobi ma di bere nami. Di pudian ni botongkon na hurang singkop dopena di hagabeon i. Lumobi ma di ho bere. Hami tulangmu martangiang tu adopan ni Debata, tangihon jo bere. Annon ma i. Ah, tabege tulangta mangkatai, tulangta, tabege tulangta. Tangiang nami tu Debata di pudian ni Ompu Andreas on, di berengku na so marhasohotan. Dipaeleng Debata ma sipareonna, ditongos ma bere tu ho. Sirongkapmu tondim, sirongkapmu gabe, sirongkap saur matua. Tangkas do hubege hami di jujur ngolu ni botongkon, na hurang singkop di pereanakkonon i, manang siangkangan si nomor dua, na so adong dope tubuan boru. Pininta ni ulaon sadari on, martangiang hami tu Debata, ditongos ma di hamu situbu ni anak, situbu ni boru, tamba ni naung adong i. Di angka hasadaon i, angka bere, angka boru, anggiat tangi Amanta Debata, masiameamen hamu tong songon lampak ni gaol, masitungkoltungkolan hamu songon dorobean. Lumobi ma dung matua dolok ibotongkon, unang guannon, alani on dope tulangmu. Tulangmu si nomor dua kebetulan di Jakarta, ala dua do tulang ate. Adong urusan, masigomgom ma angka tondi. Dung matua dolok Ompu Andreas i, adong ulaon ni tulang nga ndang ro be. Pos rohangku angka bere. Dos rohamu hae adong, ndang sai tarbaen sude. Boi utusan, ala tangkas do huboto hami, godang do hamu di tano parserahan i. Anggiat ma marhite tangiang nami angka tulangmu, di angka parkarejoan ditamba ma hamu angka karejo na tama, di angka dakdanak metmet i, imbur ma ela magodang ullus purapura. Angka lae angka boru, molo tung songon i pe tangiang nami, dipaeleng Debata ma sipareonna, ditongos ma i, asa ampu ma i di ampuanmuna, tuak di abaramuna. Tung songon i pe, pendek ni pandohan nami, Debata ma manggohi pasupasuna, dohonon nami ma, asa hujur ma na pago di jolo ni tapian. Tu dia angka borungku angka berengku mangalangka, sai tusi antong dapotan parsaulian. Emma tutu asa jabu na margorga ma i, padupadu jabu ruma ijuk. Tu joloan ni ari on di pudian ni ibotongkon, ditongos Debata ma di hamu anak na marhapistaran, borumuna sipedeng barubulan. Emma tutu nga sahat tangiang nami i tu Amanta Debata, sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat tangiang nami tu Amanta Debata, leleng ma hamu mangolu, mangampu di hagabeon. Sidok boti hami angka amangboru. Mauliate ma raja nami, raja ni hulahula. Naeng mandapothon hulahula nami nama hami, baen damang ma di hami gondang somba, baen damang Siboru Mauas i. Laos songon i ma nang raja ni parhobas nami. Laos dok hamu ma songon i gosang na gok. Laos somba na rama. Jajar ni hulahula nami manjalo gosang na gok, laos somba na rama. Tulang rorobot nami, ruma gorga. pasahat hamu nuaeng dison hasahatan na balga. Anggiat ma marhite ulaon parsarimatuan ni ibotongkon, angka amangboru, hubereng hami do sombamu tu hami angka tulangmu. Dipasahat hamu piso na ganjang pasituak na tonggi. Didok na tuatua, parbanua ibasta na so marlaok bota, naeng hot do hamu di hata, ndang lupa di tona. Huhut huida hami di hutu rangkarangka, madekdek ebeng-ebeng. Manortor hulahula disomba hamu marhite hepeng. Ala ni i, tangiangnami tu adopan ni Debata, singkat ni naung pinasahatmuna i angka amangboru, angka ito, angka bere. Anggiat ma marlipat ganda na pinasahatmuna i, ianakhon hamu tu dolok tu sima dapotan las ni ari, tu hinaornon hamu dapotan ampa panggomoan. Tuat hamu tu toruan, tangkas dapotan mual na tio. Di angka pangkarejoan i, ditamba Debata ma angka tamba ni pangkat. Di angka na martani, di angka na tinggal di huta, tangkas hutangiangkon gabe na niulamu, sinur pahan-pahananmu. Di angka na mangolu parkarejo, di angka pangkat, ditamba Debata ma pangkat di hamu. Molo tung songon i pe, pendek ni pandohannami di na mangkamatehon, piso na ganjang, ganjang ma antong barita gabe, ganjang barita horas begeonnami di pudian ni ibotonami on, asa dapotan pasu-pasunami hamu tu pudian ni tu joloan ni ari on. Sidok boti hami angka amangboru. Dohonon ma mangkamatehon hata dohot na pinasahatmuna i, asa bagot na marhalto ma na ganti di robean. Horas ma hami tulangmuna manjalo, tu gandana ma hamu singkat ni na mangalean. Sidok boti ma hami angka amangboru. Tutu, hulahulanami. Jadi nunga singkop be. Tu hasahatanna nama. Gabe angka amangboru. Amang parmusiknami. Gabe, gabe. Tua, tinaha mula tio, binahen ma i tu panuhatan. Baen sitio-tio, padomu damang tu gondang hasahatan. Horas! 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 Mauliate ma nang di hita saluhutna, lumobi ma di hamuna bona hasuhuton. Dison ro do hami sian na marpariban dohot sian na marpariban omakta bah, da angka anggi da. Olo, olo, pariban, olo. Jumolo sahali, mauliate ma tadok tu Tuhanta na basa i. Tangkas do hubereng hami dohot rinding di hamuna angginami dohot laenami, ibotonami saluhutna, di haradeonmuna bahwa na marsada hamu hape naung tulus bulus na paborhat omakta. Jadi on pe sidohononnami di hamuna angginami, paribannami, didok matua da bah, hea hubege. Molo songon on na paborhat natuatua niba iba, ba di pudi do sibereng. Jadi balik do. Ndang songon ulaon ni na mangolu tu joloan ni ari berengon di pudian ni natuatuanta on. Jadi lumobi ma di hamu angginami dohot laenami, ibotonami pe manang boha pe, molo songon on di na partuaon ni natuatua niba iba, bahat do tontu sipingkiran ni roha. Alai on dohot ma hami nuaeng marpariban mandok tu Tuhanta i. Sai anggiat ma dilehon Tuhanta di hamu hasadaon ni roha. Hupasahat hami partingkian on tu hamuna. Ai aha be pasahaton ma, Amang? Ai las dia tong ma. Ima. Olo. O, antong. Antong da bah. Ai di dia do? O, Amang pande pargonsi. Gabe, gabe, Amang, gabe. So pasahat hami jo siboan nami on. Gabe, Amang, gabe. Tu bona hasuhuton. Baen hamu ma jo, pataru hami dohot mangmangmi. Ea! Gas, gas. Pasahat, lembaga kibai. Asa manortor marpariban. Ima angka na niduamuna tu angka tingki na naeng ro di balian nang di huta, tu hipasna ma hamu laos tu penggengna ma hamu saur matua. Songon i ma holan hata mauliate do na boi hupasahat hami tu hamuna, paribannami. Alai andorang so marsitiotio hamu pariban di hamuna pande parhobasnami, asa baen hamu do jambar ni paribannami. Sada ma i sude dohot anak. I do, i do. Olo, olo. Jadi songon i ma pariban, tung songon i pe na boi hupasahat hami tu las ma rohamuna ate. Nuaeng pe pariban, hamu do na maminta gondangmuna, las hamu mangujungi. I do. O, mauliate ma di Tuhanta. Digoki pe di hita sahat ro di bagasan las ni roha on pe. Tabuhui ma ulaonta on di hamu amang pande nami. Didok na matua, tinahu mual tio inna binatu pangohatan. Baen damang ma sitiotio laos padomu ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Jadi laos songon i ma di hamuna tulangnami sibaen sampe tua. Do i ma tulangnami Manalu Pasaribu, tulang mangihut Rumaijuk. Laos songon i ma hombar di pangidoanmuna angka tulang. Ala hamu do tong bona tulangnami dohot bona ni arinami. Sahali masuk ma hamu. Parjolo sahali ma jolo hudok hami di haroronami. Horas tu hamuna. Horas ma Horas ma tutu, Tulang. Nunga horas hita, basa do Tuhan. Horas do hami tulangmuna. Bona tulang. Bah, tulang, bona tulang, bona ni ari. Ni ari. Dohot angka na asing dope. Olo, olo. Horas do hami ro. Hamu pe horas dibaen Tuhan i. Olo, Tulang. Jadi on balga ni Tuhan, basa ni Tuhan do on. Rap hita mandok mauliate tu Tuhan i. Ditambai ma di hita hahipason. I ma tutu, Tulang. Bere na basa. O, Tulang. Hubereng hami do basa Tuhan i tubu ni boktokkon torop so piga. Di lala rohangku dohononnami jo hata pangidoan tu Tuhan i, asa marbisuk malo tu joloan ni ari on. Olo, Tulang. Angka bere, di haroronami, nunga huboan hami eme na olo marlundu dohot ulos siganjang rambu annon. Alai parjolo sahali jo, poda taulahon pe adat ingkon mardongan poda. Tuhan i pe dipodai do hita. Hami pe na tulangmuna podaannami do hami. Nunga taulahon adat mulai parmonding ni botongkon angka na ringkot i. Aha do modal utama? Roha. Dung alani siangkangan diasahon, tongka da. Olo, Tulang, olo. Unang alani siampudan diasahon, tongka. Molo malo do siampudan i, tangihonon. Mauliate ma i Tuhan, adong panekkon anggi niba. Jadi ingkon dos rohamuna dohot angka ibotom, dohot angka berem. Ndang tarulahon sahalak molo adat. Ndang tarulahon sahalak. Alai basa do Tuhan i, hubereng do hamu torop. Anggiat ma tu tambana tu joloan ni ari on. Dohot angka dongan tubum, huboto do hutana. Sian dia harorona. Burju. Jadi hamu pe, ala di pangarantoan do hamu na margoar berengku tubu ni botongkon. Lului dongan tubum. Lului namborum. Lului. Jadi mauliate ma tu hamuna pargellengonnami, tapangke dos ni roha. Di haroronami on nunga marlapis-lapis. Bere na basa, sian ginjang ma tabaen turun tu toru. Sian toru tu ginjang do, Tulang, jolo. Sian toru tu ginjang do, asa tapangke dos ni roha. Baru pe nunga sasak tu bona ni ari. I do, Tulang. I do. Olo. Tapangke dos ni roha. Marudut do panggoraon tu hamu. Jadi mauliate ma. Ala marlapis-lapis do di haroronami on. Nunga dos rohanta, parpudi ma sian bona ni ari. Olo, olo. Molo ulos na huboan hami, tapatok ma i molo di asing ni bona ni ari. Bona ni ari na so tarpatok. Santabi, Tulang. Sian sampe tua do, Tulang, na so marbatas. Olo. Santabi, Tulang, ndang na mangajari hami disi. Ai ulos sampe tua, sian ise harorona? Sian ise harorona ulos sampe tua? Sian hamuna, tulang nami. Tulang do manang bona ni ari? Tulang. Molo. I do, tulang nami do tong, Tulang. Olo, bona ni ari do. Molo bona ni ari. Alai tong sehona punasa. Eh? Atau petak. Jadi, songon i do tutu, Amang boru. Olo, Tulang, olo. Jadi sonari naeng pasahaton nami ma ulos sitorop rambu, ulos na ganjang tu hamu, ulos panggabei sian tulang. Olo, Tulang. Pardalanna ganup ma ianakhon ni ito on ualu. Anak dohot boru ate. Anak dohot boru. Olo. Parsaoran ma di pahompu sian anak. Olo. Parsaoran di pahompu sian boru sada. 10. Sada ma muse tu na martinodohon Ompu Andreas Doli na hinan. 11. Sada ma tu ibotona. 12. Sada ma tu hamuna parsautna. 13. Hamuna parmusik nami. Ina makan? I do, Tulang, i do. Tingki on di na ro nama hami mambaen ulos sampe tua tu angka parberean nami on. Mangido mangelap ma hamuna tu parmusik nami, baen hamu ma na hombar tusi. Mauliate. Jadi nga sahat di 8, Tulang, berarti lima nana ma ate, Tulang. Olo, dapot do na unik amang parmusik. Hami di tingki on tonggo mambaen ulos sangkot tu pargellengon nami. Di adatta on, hamu parmusik tonggo las roha nami mamerengkon. Parroha hamu do adatta on. Baen hamu ma na hombar tusi. Gabe, Pu. Jadi hata ni parbibir nga sahat be tu hamuna angka anak ni amangboru nami. Sonari adong do diboan nantulanghu ulos. Molo tung pe tolu do na tarbaen nami, ba Debata ma na manggohi pasupasuna. Alai mauliate ma, Tulang. Pangidoanku, ba parjolo tubu ni boru Pasaribu i ma jo da ba. Ulos sangkot ma hami tu pargellengon nami, baen damang ma jo sian i na hombar tusi. Jadi songon i do bere na basa. Sesuai tu pangkataionta nunga rade hami di haroro nami. Rade ma hamu manjalo. Molo hasahatan ni ulos na huboan hami, atur hamu ma sian i. Mauliate tulang, hami ma tulang mangaturhon tulang na basa. Olo, gabe ma jala horas. Baen ulos sangkot hami tu pargellengon nami. Baen damang ma angka na denggan-denggan i sian i. Sari tulang na basa, hupasahat hami ma tu hamu tu bona tulang nami Rumaijo. Angka balai na basa, tung mardapot-dapot pe ahu sai mangidohon. Tarsongon i do ulaonta on, boha ma asa denggan. Hami ma mangidohon na di haroro nami on. Tu hamu na parmusik nami, baen hamu ma na denggan-denggan. Ulahon ma. Sonari tulang, hupasahat hami ma tu hamuna bona ni ari nami Rumaijo. Tu hamu parmusik nami. Baen hamu ma na hombar tusi mambaen ulos sangkot hami tu pargellengon nami. Mauliate. Tung pe so jadi dipalia. Ndang suda uhum tung pe sibaenon ni tangan na so sadia maradophon hulahula niba, tulang niba. Marsomba hami ro tu jolomuna, sampulu jarijari pasampulusadahon simanjujung nami. Rade ma hamu raja nami, asa ro hami marsomba tu hamuna. Mauliate ma raja nami. Amang pande nami, naeng borhat nama hami marsomba tu hulahula nami, tulang nami, bona tulang nami, bona ni ari nami. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Songon i ma nang parholas nami. Boan hamu ma songon i sahit na godang. Jambar ni tulang Manalu Pasaribu. Somba na rana jambar ni tulang Mangihut. Bona tulang somba na godang. Bona ni ari somba na rana. Jambar ni boru, bere, ibebere nasida, las ni huta nasida. Sahit na godang. Songon i jalo do tulangta Manalu Pasaribu. tulang na basa, sahali manghamauliatehon ma hamu ate angka tulang ate, asa mamereng tingki hita, adong dope ulaon naeng sipatupaonta. Olo, bere. Sesuai dohot tonggo raja na bodari angka raja nami tulang na basa, di hamu Manalu Pasaribu. Tong do di singkop di alaman on patupaonta, tung pe na di bagas alaman on angka raja nami, nung nangkok tu jabu ma manggonggo. Sahat-sahat nai. Mauliate ma di Tuhanta. Nangkining sae sapir sijou ulaonta. Jadi, tu hamu parmusik nami, di hamu tio binahen tu hasuhatan, baen ma sitio-tio laos padomu tu hasahatan. Horas, horas, horas. Partingkian on ala nunga dapot be sesuai tonggo rajanta sibaen saput dohot sibaen sampetua. Hupasahat hami ma tu hamuna pangula ni huria nami. Ni batang. Tatutup ma ibana, tolu paropat, buat hamu ma tutupna. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Ahu do haheheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu do ganup na porsea di Ahu, atik pe mate ibana, jala ndang mate be ibana ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, na so marmula, na so marujung do Ho, ai na so olo suda do angka taonMu, alai lam moru jala lam suda do bohalnami di tano on, jala hatop do hami laos salpu sian hasiangan on. Songon i nang dongannami on naung jinuoMi tu ari na so ra suda i, nunga salpu sude ngoluna di tano on, jala nunga ditinggalhon saluhut arta na olo buruk i. Sai paingot ma hami taringot tu hasusuda ni bohalnami, asa hobas hami laho masuk tu inganan na pinaradem, jala asa unang tarsonggot hami molo ro Ho manjou hami. Sai pahot ma haporseaonnami tu Ho, asa marhiras ni roha hami maninggalhon inganan pardangonan on. Angkup ni i apuli ma roha ni na marsak dison, i ma angka dongan ni na mate on, angka tondongna, angka alealena, ro di sude angka na solhot tu ibana, asa unang mandele nasida ala ni sitaonon on. Sai taiti jala togu ma roha ni hami on tu Ho, asa lam malungun rohanami di inganan na sonang di lambungMu, ala ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Di hamuna saluhutna keluarga pomparan ni inang naung jumolo marujung ngolu on. Jumolo tapasahat mauliate ni rohanta tu Tuhan. Jala togihononnami hamu rap mandok mauliate tu Tuhan i, siala godang ni denggan basa dohot pasupasu na jinalomuna. Lumobi mulai marujung ngolu ni inang on sahat tu ari sadari on. Hubereng hami denggan do angka ulaon paradaton mardalan nang pe ndang simpul dope. Alai pos rohanta di Tuhan i, sahat tu na simpul ulaon partuat ni inang on. Pasti di bagasan haporseaon hita mangkirim donganan ni Tuhan i do hamu, di bagasan las ni roha i, pason dohot tiur ni pingkiran, paujunghon ulaon paradaton hombar tu parmonding ni inang na hinaholongan ni rohamuna. Alai tongkin nai taruhononta ma ibana tu inganan paradianan parsatongkinan i, asa sahat ma tu hamu hata ni Tuhanta, na manogihon hami hita lumobi hamuna tu pangkirimon na mangolu marhite hata ni Tuhanta i, i ma na tarsurat di Pilippi bindu 3 ayat 20 dohot 21. Ai di banua ginjang do sambulonta. Sian i do tapaimaima Kristus Jesus sipangolu hita i. Paubaonna ma dagingta na lea on doshon dagingna na sangap i. Ai tarpatupasa do saluhutna hombar tu hagogoonna i. Di hamuna keluarga, di hita saluhutna, di banua ginjang do sambulon ni tondi ni angka na porsea di Jesus Kristus. Dunia. Ramoti Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni leleng. Amin. 335. Loas ahu asa laho susu tu na dao. Putar, putar, putar dong. Oke, paturun ma jo, ya, konsep. Tadi nih. Oke. Ngaro be, be. Apa? Rak dong, apa? Maju, Pak, biang. Bentuk mu sana, ore. Somma, somma, somma. Satu, dua, tiga. Oke. Satu, dua. Satu, dua. Tiga. Langsung, Pak. Awas, sulu subuh. Keluar. Pelan-pelan. Ada pelan-pelan. Lagi turun. Lagi turun. Tangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Selehon ma hiras ni roha tu hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganMi ma tondinami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami. Selehon TondiMi manogunogu hami asa diramoti hami, molo dibolus hami rura linggoman ni hamatean i. Asi ma rohaM, sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sun denggan i. Amen. Ale Nurlia boru Manalu, sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Parbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti orbuk ni pangkem paima ro ari parpudi. Tangkas do huboto, na mangolu do Sipangolu ahu, jala Ibana parpudi jongjong di atas orbuk. Jala Ia malangke hulingkulingkon, jala malua ahu sian sibukon, idaonku ma Debata. Ahu sandiri ma tutu marnida Ibana gabe hatuaonku. Amen. Marende hita. Nomor 302. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Rap ma hita mangido di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hamu saluhutna. Amen. Hupasahat hami ma tu keluarga Madabu Tano di bagasan hata ni Tuhanta. Sai ma sipaidaan dohot Tu hamuna angka na mangholongi hami. Tangiang. Horas ma di hamuna angka hulahulanami. Joujoumuna tu hami hulahulamuna na martinodohon Sihombing. Dison ro do hami raja ni amangboru, bope torop so piga hami na laho mangadopi gokhon dohot joujoumuna, i ma marhite partuaon ni namborunami na sarimatua i. Di siala ni raja ni amangboru, diboan angka nantulangmu do eme na olo marlundu i. Anggiat ma tutu marhite tangiangnami, marlundu ma di hamu panggabean parhorasan, tumpakon ni Amanta na martua Debata, di pudian ni namborunami on. I ma tutu rajanami. Asa dohonon ma dohot parbue pir. Asa dohonon ma songon hata ni na matua i. Asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu angka raja ni amangboru, julujulu ma di hamu angka dalan ni panamota. I ma tutu rajanami. Hata on partingkian on didok rohanami raja ni amangboru, sesuai do hata ni tonggo rajanta na bodari tolu do. I do. Sian patupaonnami. Jadi songon on pangidoan ni rohanami raja ni amangboru. Molo adong do dison nuaeng pinompar ni namboru i, i ma nian pangidoan ni rohanami, utusan na pala sahalak. Tubu ni boru Hombing. Tubu ni boru Hombing. Pas na so tubu ni boru Hombing ho. Jadi na paduahon do, na patoluhon i, hupasahat hami ma tu hamu raja ni amangborunami. Hamu ma mangaturhon. Oh, gabe ma rajanami, tu anaknami ma sada. On pasahatonnami ma tutu ulos paniari. I ma di pinompar ni namborunami naung jumolo marujung ngolu i. Asa anggiat ma di pudianna tiar saluhutna ditinggalhon angka pinomparna. Dison na malonami, naeng pasahatonnami ma ulos na ganjang, ulos na las, sipalas roha, sipalas partondion di raja ni pargellengonnami. Alani i amang, paborhat ma hami dohot unding-undinganmi, baen ma amang na hombar tusi. Jadi, amangborunami, ala kebetulan Simamora dison dua versi. Na martinodohon ma i sian amangborunami. Olo. Maksudhu disi ro do pinompar ni amangborunami? Tanda ma, amang uda. Oke, olo, jolo ma jo antong hamu. Baru adong mangalap borunami, gelleng ni namborunami, boru Simamora. Di dia ma nasida? Na dia? Olo, na martinodohon hamu nangkin marhahamaranggi adong do sada. Songon on do rajanami. Dua versi haroromuna kan? Olo. Alana na parjolo sian na marhahamaranggi. Ah, di dia ma nasida? Nangkiningan sian tubu ni sian na hulahula na marhahamaranggi ma nion ma. Olo. Alai tor tu helamu do muse dokkon hamu da. I do, sada ma jo tu helanami. Na ro antong songon on ma i tulang. Ala adong do versimuna sada nai. I ma hulahula na pos i. Oh. Disi ma nang hatahon hamu. Oke ma. Oke. Jadi maksudhu songon na hombar tusi. Iya, buat, buat. Masuk, Pak, masuk. Ah, i do. Iya, langsung, langsung. Ala nunga sekaligus nama on. Tergantung di hamu do. Jadi mauliate ma. Adong do i sian tubu ni boru Pasaribu. I ma jo antong parjolo. Dia, tubu ni Pasaribu, boru Pasaribu. Dohot boru Tarihoran. Lain ni. Nga isi be haroan. Oke. Oke. Nang isi ma. Tolu ma jo, tolu, tolu. Tolu ma parjolo. Ndang adong i. Pasaribu dohot Satarihoran. Sapala i bulus ma masuk. Songon na binaen ni hulahula Simamoran i. Olo, olo, olo. Raja nami. Salima. Musik na partusi. Sahali mardalan ma annon mitong ate. Tatapak tingki. Atur ma amang uda, atur. Jadi songon i do tu hamuna amangboru nami. Di partingkian on, jongjong ma hami laho pasahathon ulos na ganjang na tu rambu tu hamuna. Amangboru, songon sinangkining, tabaon jo amangboru. Oh, tulang, olo, olo. Ba, marhusip-husip hami, husip parrokan, santabi tulang. Na hurang disi angka amangboru. Olo, raja nami. Memang toho do versi hami nangkining kan, olo. Alai nga hupangido sahali masuk hami. Olo. Jadi, asa tu jolo ma angka gelleng nami. Tongtong ma sahali mardalan i sude. Olo. Asa ilo nom sate. Bona angka lae nami, iboto nami. So jongjong hami laho pasahathon ulos ni pardaingonmuna. Molo ulos ni tondimuna sian Tuhanta do i. Ulos ni daging do angka lae. Songon i pe nuaeng on, ndang na mangkolit hami manang mangulahon tois, alai las ma rohamuna. Hajongjongon nami on ma ida hamuna, parbue ni holongta i na masihaholongan hita di bagasan kebudayaanta i. Jadi pos do roha nami, di parhite ulaonta di bagasan sadari on, patar ma di hamuna dalan ni pasupasu na sian Tuhan i, tu dolok hamuna dapotan papaga na lomak ma, ia tu taruan hamuna dapotan aek na tio, parhite pasupasu ni Amanta Debata. Jala suang songon i ma, songon hata ni ulos pasahaton nami tu hamuna, songon nidok ni na matua ma dohonon nami, di hamuna saluhutna, asa anian ma inna pagabe na tinabotaboan. Di hamuna saluhutna, angka lae nami, iboto nami, arimuna ma gabe, ala huida hami do hamu masipaolooloan, sidung boti. Ima tutu. Amang na malo nami, laho pasahaton nami ma ulos na ganjang on tu gelleng nami, baen ma jolo ende ni ompung nami si Raja ni Ambaton i. Di hamuna nung jongjong hamu di adopan nami, hami naeng ro do hami manombanomba hamuna hulahula nami. Molo tung pe didok na matua, molo tung pe marsomba hami jarijari sampulu, pasampulu sada simanjujung, alai adong do hata ni na matua na mandokkon, ndang sundat ninna pulung, molo pe tung so sangkot i gabe palia. Ndang sundat ro angka pargellengon manomba hulahulana, molo pe tung sipatupa ni tanganna na so dia. Alani angka raja nami, angka inang nantulang, denggan ma hamu marbaris, asa ro hami manombanomba hamuna. Pande nami, laho borhat hami manomba angka hulahula nami on. Paborhat hami amang, dohot uninguning nami. Jadi songon i ma di hamuna saluhutna hulahula nami. Ndang na mangulahon tois hami, tung ida pe na tuk di gogo nami. Martangiang ma hamu tu Amanta Debata, asa tu angka tingki naeng ro boi lobi umjagar sian i patupaon nami maradophon hamuna angka hulahula nami. Asa dohonon ma hata ni na matua na mandokkon, asa bagot do ianggo na marhalto, jala dolok do ianggo na marrobean. Tung songon i pe angka raja nami, somba ni uhum nami maradophon hamu hulahula nami. Las ma rohamu naung manjalo, tangihon hamu ma sai tu hipasna ma hami pargellengonmuna mangalean. I ma tutu, raja ni amangboru. Saut hata tambahan di hita na martinodohon hulahula, partingkian on hupasahat tu dongan tubungku. Ahu rasa alana nunga sada hata do nangkaning, torjalo ma na hombar tusi. Jadi dos rohanta. Sian hami ma. I do tulang, sian hamu do. Songon i ma na malo nami. Gabe, gabe amang, gabe. Ala nung singkop hami marulaon, i ma na marhula boru di tingki on, asa baen ma hasahatan i, laos padomu ma tu hasahatanna. Horas, horas, horas. Jadi songon i. Horas ma. Mauliate ma di Tuhanta, di hamuna pamoruon nami keluarga besar marga Pakpahan. Olo raja nami. Memang molo sian segi hajolmaon, hami sandiri pe dohot do marungkil ala kehilangan hamu di sada natoras, i ma di angka pamuda i on. Alani di sude angka usaha nga dipatupa hamu. Jala i ma huroha sangkap ni Debata, didok hatana i, ndang sangkapmu sangkaphu, ndang dalanmu dalanku. Molo sian segi umur, nunga dohonon naung saur matua iboto nami naung tataruhon nangkiningan. Alai tetap do hita masihol naeng pajumpang, ala godang dope naeng sijaloonta sian sada natuatua, i ma sipaniroi di tongatonga ni keluarga i. Alai i ma tingkina. Ala sude sangkap ni Debata angka sangkap na uli do di tongatonga ni ngolunta. Marga Pakpahan, ba martangiang ma hamu tu Amanta na martua Debata, anggiat dipasahat tondi pangapulion, asa boi tarapul rohamuna marhite sitaonon naung diampehon Debata di tongatongamuna. Alani eme na pir, didok natuatua, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna, lujuluju nang pansalongan. I ma tutu. Marangkup na uli, mardongan do na denggan, ala huboto hami nunga ngalian parbadanonmuna marhite parmonding ni iboto nami manang na pigapiga borngin on. Huboan hami do ulos laho mangulosi parbadanonmuna. Anggiat ma diulosi Debata ma tongtong angka tondimuna, jumpang ma angka las ni roha di angka hahipason, tiur ni pansarian, songon i nang tiur ni angka pardalanan tu angka tingki naung ro, pasupasuon ni Debata. Alani ba rade do hami laho pasahathon ulos na naeng jaloonmuna. Songon i ma hatanami, tarsingot di godangna, ba mangkatai hami nangkin dohot ompung on, tolu inna, alai boi do tamba. Mauliate ma raja nami. Andorang so sigullit hamu pe na gabe tamba, laos santabi ma di hamu raja ni hulahula nami marga Tobing. Hombar di hasil ni tonggo rajanta na bodari. Jala ingkon i do dasarna, alana ulaon na bodari do jolo saonari. Jala pardusdusan do sude raja nami, molo dibaen tarak ni mulai sian bona tulang sahat tu bona ni ari di angka hulahula saluhutna, tolu ma raja nami. Na uli amangboru, molo i do na denggan di rohamuna, hami pe rade do hami manjalo. Ate, nga uli songon i. Ndang tambamu be, ndang be. Jadi songon i ma amangboru. Gabe raja nami. Asa sahat na uli sahat na denggan, patupa hamu ma. Manghamkiri ngolu ni ida on, songon i do rohangku. Jotjot do ahu jadi mandokkon ro jo ho ida tu huta, adong do tingkina ida. Jadi di hamu bere nami, on ma ni helangku. Jadi mangilik do ahu tu hamuna, asa dungkon hamu helangkon. Ai ida ma na poso. Pos do rohangku di hamu, nang parboruhon pe. Aha do leng na hurang manang songon i dangkon. Na sompat do naeng boruhon olo do na rohangku. Songon i do dohononku boru. Tong masih na torasmu on angka berengkon sude. Ingkon sibuan na sangap do ho da di ahu da boru da. Pos do rohangku. Sai hubaen ma i on do na denggan i tu ho. Nunga pe rupani na masa marpanungkun ho da inang. Mauliate ma di Tuhan, denggan do idangki dipaborhat. Sai anggiat ma dapotan angka pasupasu na uli ma hamuna tu angka ari na naeng ro. Mauliate ma di parjolo. Pintor laho pasahat ulos sitorop rambu ma hami tu gelleng. Patarhon hamu ma hami raja nami, amang parmusik nami dohot uning-uning nami. Uhum do, molo adopi iba do angka hulahula, tama do iba ro marsomba tu adopan ni hulahula. Raja nami, ro hami marsomba tu hamuna jari-jari sampulu, parsampulu sada on simanjujung. Jala didok na tua-tua, ndang suda inna uhum, molo pe tung so, ndang suda pulung, nang pe gabe so sangkot i gabe palia. Ndang suda inna uhum manomba hulahula, molo pe tung alani sibaenon tangan na so sadia. Raja nami, naeng ro ma hami manomba-nomba hamuna, denggan ma hamu marbaris. Mauliate amangboru. Pande nami. Naeng borhat hami manomba hulahula nami on. Paborhat hami amang dohot uninguninganmi. Laos songon i ma di hamu amang parhobas. Asa boan hamu na hombar tu hulahulanta marga Tobing. Jadi songon i ma hatamuna i. Di tingki on ro hamu amangboru nami laho marsomba tu jolo nami. Amangboru, amangboru na basa. O tulang. Songon na natuatua i do. Nga toho be tutu pat ni hora tu pat ni raja. Jala anak ni na mora hamu anak ni raja jala siboto roha. Ro hamu marsomba tu jolo nami. Nihutur dangkadangka mardabuan angka ebeng-ebeng. Ro hamu marsomba huhut marhite hepeng. Alani angka amangboru. O raja nami. Sai dipasupasu Tuhan ma gabe ma na niulamuna. I ma tutu. Sinur na pinahanmuna lam tu hipasna ma hamu dilehon Tuhanta. Asa mambaloshon i tu hamuna, i ma sidohonon nami tu hamu amangboru nami. Gabe ma raja nami, raja ni hulahula. Jadi tarsongon i ma di hamu amangboru. Molo tarsingot laho pasingkophon ulaonta, dos rohanta amangboru. Gabe ma raja nami, ala hamu do na mamulai ulaonmuna, hamu ma tong na mangujungi. Jadi tarsongon i do di hamu parmusik nami. Di tingki on nunga singkop ulaon nami. Songon na nidok ni si natuatua i do i. Tinahu mual tio binatu panguhatan. Baen ma sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. Baen ma amang. Horas, horas, horas. Pinasahat. Sude acara sian hulahula nunga singkop be. Asa nuaeng pe partingkian nuaeng hujojo hami ma sarikat aleale huria hasuhuton dohot huria tetangga HKI GBI Katolik dongan sapartungkoan ni bapak ni si Piolin dohot parpunguan ni punguan ina, punguan ama, HKBP, natuatua ni huta dohot natuatua saluhutna. Dongan sasarikat ni inongta naung jumolo marujung ngolu i. I ma dongannami na mangihuthon sarikat ni natuatuanta amanta si Piolin. Naeng dohononnami di tingki on, tarlumobi ma sian dos ni rohanta do i, hita na sasarikat sisada las ni roha, sisada lungun ni roha. Sude do saluhutna ma hita na sasarikat dohot marhabot ni roha, i ma di naung jumolo tapaborhat natuatuanta na tahaholongi i. Alani i naeng dohononnami tu hamuna saluhutna, nunga tung tangkas naeng marune nama ulaon saur matua ni inongta na tahaholongi. Anggiat ma tong sahat ma saluhutna angka hata pasupasu, hata na uli, tarlumobi ma sian hulahulamuna saluhutna. I ma tutu, rajanami. Songon i ma di haroronami donganmuna sasarikat. Suhutnami, molo tung songon dia pe na boi tarulahon hami di na mangkombari ulaonta mulai dung marujung ngolu natuatuanta na tahaholongi i, nunga huulahon hami be i dongannami sasarikat. Molo tung adong na hurang lobi, sandok manganju ma hamu suhutnami. Gabe, rajanami, gabe. Suang songon i ma di anggaran dasarta, annon pasahatonnami ma i. Alai adong dope di pudian ni ari annon na ringkot sitaringotanta mangkombari ulaonta, i ma ulaon saur matua ni Ompu Andreas naung tapaborhat i. Songon i ma jo sian hami donganmuna sasarikat. Mauliate. Sude pinompar ni inong i naung tapataru nangkining. Molo hamatean ingkon jalo ni jolma do. Aha ma na ringkot siulahononta di hasiangan on? Unang tahansiti donganta jolma, hita pe unang dihansiti. I do na ringkot. Anggo daging on satongkin do di portibi on. I ma songon hami aleale ni inong i, hata sian hami alealena, otik pe i ito nang angka di anggi niba, pahusor-husor hamu ma i di rohamuna, asa anggiat bohal na ganjang i di hamu nang di hami. Songon i ma hata sian hami aleale ni natuatuanta i. Jadi adong otik so sadia pe hupapungu hami on ito, tarlumobi ito si Piolin nang eda si Piolin. Ba las ma rohamu annon mangkalashon on, anggiat ma mangkirap sian na dao, manjou ma sian na jumonok on, jaloonmu tu joloan on. Jadi songon tu iboto niba nang anggi niba, unang lupa hamu di Lae Siring on, angka hamu na di tano parserahan i, ingot hamu hami naung naeng matua. Apalagi di bagasan hasituaon on i ma hari na denggan haling na uli. Ai na hubege hami do, matua dolok i ma natuatua i di hari na salpu i. Marsak do rohanami, jalo do hami simbal. Mardongan, asa undang songon i di hita saluhutna amang dohot hamu inang, di bagasan tingki on mauliate ma di Tuhanta, nga pala dipataru hamu i ma natuanta di inganan parsatongkinan i. Jala sian na mambuka sahat tu pansimpuhon sonang rohanta. Suang songon i pe hamu di saluhutna. Alai pangidoannami di hamu, parjolo sahali molo adong angka songon on paborhathon natuatuana, aha do parjolo? Hasadaon ni roha. Rohanami hubereng nangkin i mulai sian na mambuka sahat tu pansimpuhon, i ma partuat ni natuatua on, jala hita taruhon i ma di inganan parsatongkinan i, mauliate ma di Tuhanta. Di bagasan tingki on amang, ndang ganjang pangkataionnami. Di hami HKI, na ro do hami sesuai undanganmu, songon on ganti paboa pir, manang eme na marlundung. Saluhutna, manang dia pe na boi hupatupa hami, las ma rohamu, las ma. Godang ma di tongatonga ni punguanta, punguan na sarimatua. Parjolo sahali di partingkian na parpudi on, parjolo do mandok mauliate hita tongtong tu Amanta Debata na sai tongtong mangudut pardalanan ni ngolunta. Lumobi ma di na mamuhai hamu sada sogot siulaonta sahat tu sore on, tongtong dilehon Tuhan do ketenangan, las ni roha, dilehon do cuaca na segar. Ndang adong na marungut-ungut. Sungguh mustahil do Tuhan i di tonga-tonga ni keluargamuna. Boi tarida do i ala mardame do hamuna, saluhutna do mardame, jala sude do dicukupi Tuhanta. Sude na ngoni di hamuna bona suhut nami, rajumi hamuna ma basa ni Tuhan, sambing do i marhite basa-basa ni Tuhan i boi tercukupi sude. Jadi songon hami, songon huria tetanggamuna sian atas nama keluarga besar di GBI, tong do pasahathon hata apul-apul hami. Nang pe naung sarimatua natuatuanta i, adong do hata ni ompunta na mandokkon, tubu hau parira inna di ladang Simangonding, di na saur matua, saur boli bulung pe natuatua niba, lungun do roha molo nga monding. Alai santabi angka lae, ndang na palungun-lungunhon hami. Dialusi muse ngoni di hata Batak na asing mandokkon, tinaba inna hau toras baen sopo di balian, halak angka na burju natoras ingkon dapotan parsaulian dohot pasupasu. Jadi hami huria tetanggamuna mamboan tangiang laho mangurupi tangiangmuna, nang hami pe tongtong rap do sisada tangiang hamu suhut nami, i ma na pasahathon tondi ni natuatuanta i tu ampuan ni Debata marhite hamatean i. Di siala ni do raja ni suhut nami, bope holan tangiang na boi tarboan hami dongan huria tetanggamuna, sai anggiat ma asi roha ni Tuhanta, diain ma dainangta i tu lambungna, disesa angka dosa panggalaosionna uju di ngoluna. Tapaborhat natuatuanta i dohot denggan, dohot ari pe dilehon Amanta Debata do ari na tiur di bagasan sadari on. Laengku, ro hami dison donganmu partungkoan. Ndang na boha ma dohononku, hita sebenarna partungkoan on sebenarna holan tolong menolong do. Saperti na onan. Molo tung pe laengku songon angka na mangurupi hami songon di partungkoan dohot di partuat ni natuatuanta i, na hurang hami mangurupi, alai marporbaen baenon ma laengku. Olo do alani situasi na so memadai. Jadi dison adong songon hupatupa hami songon parbue ni tangan. Otik na so sadia i, songon na nidok ni natuatua ma dohononku laengku. Sititik sigompa golang-golang ma pangarahutna. Otik so sadia laengku, ba tung godang ma pinasuna. I ma tutu. Ro do hami ma sian atas nama ni grup WA Desa Lesiring. I ma di siala naung jumolo dialap Tuhanta sada ina sian tonga-tonga ni bagasmuna. Jadi taringot tusi lae, adong do dison iba pungu angka donganta sagrup, tarsongon ganti ni ilu manetek ni nasida. Jadi tung songon dia pe annon lae na boi hupasahat hami, las ma roha ni laengku. Botima, mauliate. Alai ahu mandok, adong hata ni na matua na mandok, pamioran di pingkulan ni ruma, pamintoran dongan sahuta, dipintori. Jala dungkon i di hamuna saharuruton. Ala hubereng hami do rinting hamu, ida ma ulina i angka na marhahamaranggi i. Gabe dos rohamuna, ujungna denggan mardalan ulaon sadari on. Jala na paduahon sian hami natuatua ni huta dohot na maniroi hamu. Tung songon i pe paniroion nami di hamu, las ma roha. Tung i dope na boi hubaen hami paniroion. Alai songon dia pe pardalanan ni ulaon sadari on, las ma roha. Uli do dohot denggan, i ma tulus ni rohamu. Molo ahu mandok, ia si Jusuf. Jala ala binereng, jala holan hona ma na so singkop marrumah tangga. Hea do hami taringot molo ro hami martandang tu Pak Pioli dohot inang na hinan. I ma da, aut sura ma nian, Hata ni Debata na mandok, jolma marsangkap dalanna, Jahowa patompu. Nang hami sian natuatua paniroi di ulaonta sadari on. Tung songon dia pe nang hupapungu hami nang annon, godang nga ndang pola sipujion. Otik ndang pola sihataon. Las ma rohamuna nung manjangkon i. Songon i ma hata na jempek sian hami natuatua paniroi di ulaonta sadari on, botima. Ia. Parhalado, pamanama nang punguan ina. Lae, molo tabereng dung monding nantulang i, tong do sahat tingki on marlas roha hita. Jadi, otik nama sidohononku, adong hata ni Debata tarsurat di Psalmen 119 ayat 105, songon on didok disi. Hatami do sulusulu ni pathu, jala hatiuron di nasa dalanku. Jempek, alai bidang. Hami gati ni Karangan Sibunga, tung otik pe so sadia na hupatupa hami ada, ba tu Tuhanta ma anggo dipasupasuna tu hamu saluhutna. Jadi songon hata ni umpasa ma sidohononku, sumanang monang. Na pola tano-tano, rangging masiranggongan. Badanta padaodao, sai tondinta ma masigomgoman. Emma tutu. Debatangku, o Debatangku, ro do ahu nuaeng tu adopanmu. Ai na masak do rohangku, marningot angka dosangki. Sai paingot ahu di ngolungku, mandapothon ari paruhuman i, sesa saluhutna dosanami. Sai sungkun di roha nang pingkirannami, asa unang lam martamba be dosanami. Saluhutna angka dongannami, Tondimi masuk tu bagasan roha ni Ndang adong na boi pangasahonnami. Ingkon asi dohot holongmi, o Tuhan. Ndang adong na boi pangasahonnami. Ingkon asi dohot holongmi, o Tuhan. Ai na masak do rohangku, marningot angka dosangki. Sai paingot ahu di ngolungku, mandapothon ari paruhuman i, sesa saluhutna dosanami. Sai sungkun di roha nang pingkirannami, asa unang lam martamba be dosanami. Saluhutna angka dongannami, tondimi masuk tu bagasan roha ni nasida be. Ai na masak do rohangku, marningot angka dosangki. Sai paingot ahu di ngolungku, manda Sahat ma tu Ho Tuhan, pamatang dohot nang tondingku. Ho do Ama na sumurung i, na gok asi dohot holong i. Alani i hupuji Ho, ale Tuhan. Ndang lehononmu na so tartuhuk ahu, ndang lehononmu na so tarboan ahu, i do hatam, ale Tuhan. Antong sai pos ma rohangkon. Ndang na mabiar be ahu mandalani, ndang na mabiar be ahu laho mamolus, ai molo Ho, ale Tuhan, donganku mandalani i. Ai molo Ho, ale Tuhan, donganku mandalani i. Ndang lehononmu na so tartuhuk ahu, ndang lehononmu na so tarboan ahu, i do hatam, ale Tuhan. Antong sai pos ma rohangkon. Ndang na mabiar be ahu mandalani, ndang na mabiar be ahu laho mamolus, ai molo Ho, ale Tuhan, donganku mandalani i. Ai molo Ho, ale Tuhan, donganku mandalani i. Ama pemerintah desa ro, i ma songon dalan nami na martangiang do tu Jahowa Debata Ama. Anggiat ma hamuna pomparan ni dainang nangkaning na tapaborhat, sudena hamuna tuan anak, tuan boru, na marsangap na martua. Jala molo tung pe mulak hamuna tu tano parserahan i, Jahowa Debata ma na mangiring-iring hamuna, mulai sian berangkat di pardalanan sahat tu tujuan, horas, suang songon i na tinggal di huta, horas. Songon i ma ninna rohangku. Bah, pinta hita nama. Ai. Langsung do. Parmusik nami. Alana. Baen jo musikna maju tak gentar. Maju. raja ni hasuhutonnami, antar songon dia ma na naeng sidohononmuna tu hami angka dongan parhobasmuna. Mauliate. Jadi ma parhobas ina nang haangginami parhobas naposo. Rajanami, di bagasan ari sadari on, di naung sari matua inanami naung tapaborhat nangkin. Laos di bagas sadari on do suarsuar ni partuanna, di na pahotoan adat partuanna hami mangalumhon saluhutna angka raja ni hulahula tulang, angka hulahula naposo, angka saluhutna ma tehe na so dong pandoi. Rajanami, dongan sahutanami, raja ni parhobasnami. Anggo hami mandokkon amang inang, tung so boi singkop ulaonnami, anggo ala ni gogo na binahenmuna laho mangurupi hami. Dilehon hamu do nasa gogomuna, nasa rohamuna, nasa pingkiranmuna, di na mangunsandi hami tu hamuna mangido pangurupion. Dihalas rohanami do rajanami, amang rajanami, inang soripada haanggi na pinaribot. Dapot do hape tutu di hamuna raja ni parhobasnami, songon pandohan ni na matua na mandokkon, nang di parsahutaon na masiaminaminan songon lampak ni gaol, jala marsitungkoltungkolan do tong hape songon suhat di robean. Tung toho hian di amang inang di pangurupionmuna i di hami. Molo tung jempek pe di rohanami, pandohannami na so boi huringrangi hami sude na angka panungkolonmuna i. Alai boan na hujou hami pe hamu amang rajanami, parhobasnami dohot inanta dohot haanggi pinaribot. Naeng tangkas huiphononnami tu hamuna hamauliateon ni rohanami di bagasan tingki on, i do boan na huhatahon hami hamu, songon i ma hatanami. Huida hami do holong ni roha ni dongan sahutanami on di ari sadari on di na manghobasi ulaonnami. Martupa do ulaon i denggan marhitehon pangurupion ni nasida. Sandok sian hami bona suhuton, ingkon naeng tangkas jo na husimpunonnami hamauliateon ni rohanami tu angka amanami, inanami nang haanggi pinaribotnami on. Siala ni i amang, asa husimpun hami hamauliateonnami, paborhat ma hami amang dohot uninguniami. songon i ma hamuna amangboru nami. Amangboru. Adong na hurang singkop. Nami, tu raja ni parhobas nami. Na tinahu multio binatu punu hata, lamang ingge boros. Baen amang sitiotio las madomu tu hasahatan. Asa udut tu dua na tor. Mandok hita tolu horas. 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 Horas ma di hita saluhutna. Hamu angka amang inang, lam tu ganjangna ma umurmuna, pengpeng saur matua ma hamuna. Asa tongtong adong na laho mangajarajari hami di bagasan hasuhuton on. Tongtong boan hamu hami di bagasan tamiangmuna, lam hipas hami di pudipudian ni inang na hutaruhon hami tu paridian satongkinan i. Hamuna pe angka raja nami, tongtong do mauliate godang di hamuna. Lam tu sehatna ma hamuna sahat angka tu ingananmuna, dipairingiring Debata ma hamuna, dijoloi Debata ma angka damuna sahat tu angka bagasmuna. Asa amponon nami ma angka hata na uli na pinasahatmuna tu hami saluhutna. Asa harbangan ma dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu. Hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna tu hami hasuhuton na di bagasan partingkian on, ampon nami ma i martonga jabu. Emma tutu. Nga singkop, amang? Nga singkop be.